Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Sharmin, foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhi. Aikkafor begor maincór kemot oin dóijje de híinor aró kissú hóbor. US embassy re hoiyé officially Rohingya lofzó estemal goráre wafes loibolla. Bormar dórmor azadir uore US or dórmor komitir riport. Aró uggúa azadi tuille Christianor girzar bútore. Bidecor hóboror surhi. IS or hamlat US Navy fóuj ezonor moot. Singapurot gereftar óiye ancto zon Bangladeci. Hóboror kulasa. Gelde hailla Aikkafor Bodupha begor kemot oin dóronor zoriya hálot ókkol hondilla óiye de híinor babote kem híanor Rohingya ezon loi interview gora giyé. Salamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, cúkuriya, one házir óiye de híanolla. Ji, walaikum assalam warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji bái, ji, cúkuriya, onor sual gorór de yíanor mazé juab di farom de gán. Ji, onottú fusár goittó mone hoó de, zeçé onorá agolóti musibotor mazé kemot, héçe uttí aró gelde hailla gór furi aró ze musibottán óiye, to híanor babote hían hontú cúru óiye, keéngorí óiye, hían ekkána gorí hoóna ze. Ji bái, hailla zigán Borugor delor añárar kemor mamela óiye, oin zoillíl de hégán. Kecenottú de ki de asé, bos hánattú lana bara gorédde húntu oin uiththé. Ji. Oin uçónor baade bicí foijjonto kem, at least 500 cán foijjonto kem furi giyé goi saf gorí. Tar baade manúic kessú na óiye de asé. Ji. Tar baade toi 500 cán kemot de noite gele ekkán kemor mazé, ekkán shelteror mazé ancto góror dóre manúic táke, ancto gán rum táke, en óile beggún total goille 360 gór foijjonto manúic homeless ói giyé goi, gór bari sára ói giyé goi. Toi oin dóijje de híanor mazé honó honíkkar át asé né? Kiyólla hoilé Arkanor mazé ziín Mok asé, hítara to añárar hámica 24 góntar mazé 24 gónta dukkót félaibolla kucícot asé. Toi híanolla onorá fusár gorá zadde, iínot honó honíkkar fisé át asé né honó oin dóijje de híanor? Ji, ji, oin dóijje de hégán Borugor delor añárar kemor Asong Taik hoiyére shelter 1 or mazé Akeng 8 hoiyére ziyán asé, 8 lombor rum, e yíanottú de ki de asé oin dóijje, e gór yíanor manúicor nam óiye de, uzir nam óiye de Ranu, e hoó. Ji, ji. Tar baade íba de ki de asé, lana bera gorédde héçor mazé, gór íba de ki de asé, góror biçi bal kúli neli baade faní furar, faní furar de hén thaim mazé de ki de asé oin dóijje, éçe ar honíkiyór át tat nái, íba de ki de asé, ki nam buli hoó, accidental fire anni loiyére, íba de ki de asé, héndilla de ki de asé, zuk manúicottú duk fa forer, ezon manúic de ki de asé, hon gór duar sára ói giyé goi, íba de ki de asé, honíkiye honó oinore héndilla ducmoni goríyore giya goijjé de héndilla no, honíkiyór át nái. De ki de asé, fósa gorónor duara oinore góror bútore laki baade bal kúle manúic ham goittó táiye faní furaite giyé de hétalla bóliyore íba de oin íba de ji de. Ji, ji. Ji, onorá 350or uore gór fúijje buli hoór, kessú midiyar mazé lekédde 700or uore gór furi giyé goi buli hoór. Toi ehón gór hín furi aró hodún manúic onorá ehón begór ói giyé goi ze híntu kemottú? Ji ó bái, zegán de ki de asé, kemor furi giyé de yíanor babote midiya ókkole giya gorér, oinno midiya ókkole. Toi yíanor mazé hotá diyan asé, ó, eçé de ki de asé, kem hás gorí furiyóre boi giyé de kem de ki de asé, 45 cán shelter eriya. Toi de ki de asé, ar eçé hodún fiyasi ói giyé goi, ziínoré maincé oinore dhorai baade báñgi felaiyé, héndilla kem ókkol asé, ó, híno boóut asé, 45 cán óile. Hín de ki de asé, héndilla háñttan lota asé, te hoilé beggúne 50 zon. Total icén gorédde noite gele manúic ehón beggún gór sára manúic ói giyé de, 420 gór manúic gór sára ói giyé goi. Toi endilla gór furi zargói de ottór mazé onorá endilla hókumotor torfóttu honó modot faila de asé né? Ar modot goríle yó ítara oin cúru ói baade, hotún baade aiccé héçe? Ji bái, ji, oin dóri baade adá gónta co co gorí baade hókumotor torfóttu ziín fire brigade garí ókkol asé, oin mare de garí, híntu de ki de asé garí foila sówan accíl. Tar baade sówan íne nain gorí no fare, mottor abbar diyan accíl. Toi diyan ai baade ancto gán bekkúne ítara de ki de asé oin maijjé, oin mari baade ítara kessú modot goijjé, ítara modot goijjé de hétalla mani. Hás gorí ó bái, Allah modot gorí ni asé de, Allah de ki de asé, oin nifábolla monce accíl, hétalla fire brigade garí hínor usila loiyóre, de ki de asé, oin de ki de asé, nifí, ar maincé yó bicí kucíc goijjé oin nifábolla buliyóre, hétalla buliyóre oin nifí dibo bái. Ó, ji, ji, hén óile hókumotor torfóttu oin mare de garí aiyóre onoráre modot goijjé. Toi kemor mazé oin dóri baade onorár kem to sáf gorí furi giyé goi. Toi 400 foijjonto femili, ziínor mazé gura fuain asé, maiya fuain asé, bura manúic asé. Toi onorár gelde rait ibá onorá keéngorí haçaiyó, horé haçaiyó onorá gelde rait ibá? Toi guzori giyé dé rait ibá de ki de asé, añára eçé ze maincór górgún furi giyé goi, ar ze maincór kemún de ki de asé, báñgi giyé goi, manúic ín de ki de asé, hodún gudá asé, eçé gudár hañsar mazé zaiyére, añára bañc uggúa dúa loiyére, kiyólla báñgi giyé dé, kem hodún asé dé, húntu bañc uggúa dúa thani loi, de ki de asé, añára telfal thaki, ar noóile durmán bañc di baade longí tongí héndilla goríyore, louwottú longí sáni di héndilla goríyore, de ki de asé, añára aijja rait ibá harai félaiyí. Ar de ki de asé, ar hodúnoré, óre, zeçé mazé úndogi bazar asé, héçe mazé kessú de ki de asé, loi zaiyére, hídere héçe táikke. Ar becbák de ki de asé, ze zagagán nor mazé fuijjé, zaga yíanor dhákottu gorí de ki de asé, añára bañc uggúa loiyére longí sáni di, tar baade ar hombol sáni di, ar telfal sáni di, héndilla gorí añára rait ibá aijja haçaiyí bái. Toi ehón roit óiye, ehón aijja dinor mazé bicí gorom bái, iín bordac gorí no fare dé héndilla gorom, de ki de asé, añára ehón bicí dukkór mazé así. Toi international or mazé ziín añár voice ibá fúnibo dé manúic ókkol asé, añár voice ibá listener ziín asé, hítararé de ki de asé, añáttu ar noúniye metra reken gorí baade hotágan hoó zadde, mane onorá añárar babote de ki de asé, kessú báfi sinti saiba, ar kessú modot wagera goríbolla buli de ki de asé, onorá báfiba buli añí acá gorír. Ji, ji, toi onorá yar age lóti kemor mazé hána loi, tága loi muckilor mazé accíla. Toi héçottú aró gelda hailla oin dórar mamela yían ói baade onorár hálot bicí hóraf ói giyé goi dé yían fúni bicí ocánti lager. Toi ji one hoiyé dé motafeke ziín Rohingya bái edde bóinain ókkol dec bidecór mazé asé, tará bó onoráre modot gorí zaibou dé híyan ummid gorí ze. Toi híyanor fúañti fúañti arekkán hotá fusár goittó mone hoódde ze musibottán gelda hailla ói giyé goi, musibot híyanoré kissú Bormar midiya ókkole highlight gorédde dahá zar, lekin Mogor midiya ókkole nogorér. Tará mamela yíanor mazé bútore kúci zahér gorédde óibo, kiyólla 24 gónta hítara añáráre dukkót félaibolla kucícot asé dé híyanolla buli hítara mamela iínoré highlight nogorédde híyan buzá zar ze. Midiya ziín Mog midiya ókkol asé, hítara hotá yían nuwa kiná buli hoó secret gorí rakí dibou, no fán héndilla gorí rakí dibou. Kiyólla hítarattú hás goríyoré añáráttu endilla crisis ókkol solilé hítara yíanoré luwá cupai raké. Kiyólla government or fúttu dúri añáráre kessú modot gorédde yían óite gilé hítara yían mollula. Kiyólla e dec yíanor mazé tará be okcók goríbou, tará be accú kenzo ókkol faibóu, ar ziín kessú modot faibar asé government or fúttu hín be tará faibóu, tarár nozor mazé héndilla wá. Te héra tará yíanoré, tará midiya goillé yó, tará de ki de asé añárar gán nohoibóu. Tette tará de ki de asé bálai gorí gorí ere tarár Mog hon decór mazé, hoddúror mazé, hon kunar mazé, crisis or mazé soler, hoddúror mazé duk far yían ókkol de ki de tuli tuli ere tará modot ókkol tará gorí dówa. Toi de ki de asé tará añárálla buli ere indi luwá cupai raké bái wá. Toi ettór mamela ói giyé goi dé yíanor mazé Arkanor zibá noiya hókumot aiccé, hókumotor torfóttu onorá kessú modot foódde héndilla asé né? Ar modot zodi dedde óile híin loi aró onoráttu ónne yían ekkána gorí hoóna ze. Ji bái, ji, ji. Añáráre de ki de asé, hailla furoi baade, añárar shelter wagera ziín accíl beggún furi turi sai ói zagói baade, asórottú gorí baade state government or torfóttu de ki de asé añárálla gonji uggúa, tar baade tami ekkán, hombol uggúa, dicci uggúa, héddura, tar baade soil fañs cér dóre, hín de ki de asé diyé gái añárálla buliyóre, toi mocúri uggúa, hín de ki diyé, donor baade hín loi honó lung long noór bái, añáráttu hás goríyoré, añára hoibár de hotá basón wagaira kessú nái, bát tat bari háiballa, ar bát háiballa, tar baade mocók wagaira, tar baade góror malfotro ziín lage, manúic uggúa zindigi goríballa buliyóre, family uggúa loiyóre ki ki lage, yían honó, añáttu honó hás gorí hoó foredde noó, ziín añár voice ibá listener listen goríbou, ítara de ki de asé already zanibóu, manúic uggúa zindigi goríba, zindigi haçaibálla, zindigi goríballa ki ki ziníc zorurot lage dé buliyóre. Ehón añáráre ziín diyé, hín de ki de asé, ek din dui din lla diyé dé. Hondilla hoilé, hombol uggúa diyé, tar baade mocúri diyé, hín nun táibo dé añáráttu yá, dicci uggúa diyé, híba táibo. Manúic uggúa bát dua raní háiballa buliyóre, bát dua háiballa, salon dicci uggúa, bát dicci uggúa lage. Eçé añáráre bekkúne miliyóre uggúa dicci diyé dé. Toi hoilé bái añáráttu lung long noór. Añárar ze musolman bái boin nun bedecór mazé asé, ítara de ki de asé, añárar e crisis or mazé añáráre buzí, añárar uore nalefi gorí baade añáráre kessú modot goríbo buli añára acá gorí. Hás gorí añáráttu ki modot lagedde, yían hoitó de óite gilé añáráttu ehón de ki de asé, dicci fatila lager, sortor omora lager, tar baade añára ehón baáre zaibálla, tatti hóde híkin nafair, tar baade añára faní háibálla buliyóre, ritungi hóde híkin nafair, eçé mazé kessú nái, hoor nái, tar baade añára táibálla thíkana nái, Híin ókkol añárálla buli ore ehón bicí zorurot óiye bái. Tái hás gorí ore yíanor babote báfi zaiba buli ore añára bekkúne acá gorír. Ji, ji, añárar Rohingya báiyain ókkol ziín decór baáre asé, ítara onorar e musibotor thaimor mazé onoráre sát di zaibou de híyan ummid gorí ze. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Decór cánti no saáde thúr ókkolor safer zoriya US embassy ye Rohingya lofzó estemal goijjé de híbare wafes loibálla Foreign Ministry r torfóttu gelde háilla aros goijjé. Atongwadi thúr ókkole decót ocánti aníbolla saádde hítarar hílaf hókumotor torfóttu kanuni ekcen noloi US embassy ye Rohingya lofzó estemal goijjé de híbare wafes loito hoódde híyan insani hókor hílaf gorér. Home Ministry Deputy Director General e Sarmottu Rohingya lofzó ar estemal nogoríbolla US embassy re aros goijjé. Ar US embassy ye yó aros goijjé de híyan note gorí raikké buli hoiyé, Rohingya lofzó estemal gorár babote noya hókumotor policy hondilla goijjé híbar babote usol tokkar levelot hotá solibó, zibár notiza positive aibó de yían dahá zar buli Home Ministry r Deputy Director General U Soe Lin Hein e hoiyé. Thúr ókkole hórtal goijjé de hédin ze koume ze nam dhakite fosón goré híyan dhaha foré buli hoi noya US ambassador Scott Marciel e hóboror ijlas goijjé de híbat hoiyé. Rohingya lofzó lattat estemal gorát tákibo niki hoi sual goijjé de ottót Rohingya lofzó híba añára estemal goríbar age US President Barack Obama ye estemal goijjé ar hámica Rohingyar hílaf soledde zulum hín bon goríbolla hoát asé. Hoyek bosóror bútore Borma loi óddo fura duniyar dórmor azadir hálot bicí hóraf óigiyoi goi buli Amerikar dórmor azadir komicone gelde cómbare riport niyolai de híyanot leikké. Riport híyanot Bormar 2015-or búror agor hálotore age rakí lekíle yó ehónor noya hókumot hísafe dórmor azadir torki óibolla ki ham ókkol gorá foribó de híyan leikké. Fura duniyar pawarwala hókumot ókkolor átot dórmor etebaror zoriya gereftar goijjé de héçe bútore bec hissá Christian adde Musolman de híyano hoiyé. Bormar babote riportot Bormar hókumote Rohingya ókkolor uore koumi adde dórmor baza di zulum goré de yían hoiyé, ziyánor babote naforot sai zagói de héndilla hotá ókkol hoón, hás gorí Musolman ókkolore zulum adde ottiyacari goré de híyan adde dórmo forok gorí Musolman ókkolore búrottú marum goijjé de híyan lot faiyé buli Amerikar dec bidecor dórmor azadir komicon Tina Mafote hoiyé. Kayin koumor Buddhist dórmor mochúr thór Nyanjing Usaradoye gelde háilla aró ekbar Lengbuit district Chenratai townor Kundo farat asé de Christianor girzar gíra bútore zadi uggúa tuler buli farailla ókkole Myanmar Muslim midiyare hoiyé. Zeçé decót lodi manúic ai gíra báñgi goli zadi tulá cúru goijjé, ar Buddhist dórmo maniya ókkol adde Christian dórmo maniya ókkol zaga yíanot adot doya adde ettefakor sáte tákil de híyanolla honó kessú wafes nohói bicí ocántir sáte sai táka foijjé buli Christian ezzone hoiyé. Nyanjing Usarado híbaye gelde macoto Kayin stateor Shegun farat asé de Musolmanor mosjidor dháke yó zadi tuillé. Héndilla gorédde hín dórmor hílaf adde kanunor hílaf gorédde yían hoi fari baade yó zadi tulat asé de híyan oinno moksód ókkol asé buli adalotor ukil U Ko Ni ye antas gorér. Buddhist dórmor dhoóñr hásti hísafe mana zade Nyanjing Usaradoye 2015 mazé yó héndilla bolazuri zadi adde thúror kiyang ókkol baindé de asé. Bidecor hóbor. Gelde háilla Irakor uttor saide Kurdish elakat Islamic State IS or grufe hámla goijjé de híbat Amerikar nevir fouj ezzon mara giyé. Yar age miliyonor uore gósara óiye de héçe uottú hámla ibár zoriya aró 30,000 loti begór óiye buli United Nation ottú hoiyé. Yar bútore Bogdadot IS e bumor hámla goijjé de hínot dazonor uore am manúic mara giyé. Singapurot ham goré de ancto zon Bangladecire Islamic State in Bangladesh, ISB loi taallukat asé buli hoi andacá gorí Internal Security fouje gelde háilla gereftar goijjé buli Home Ministry r torfóttu hoiyé. Gereftar óiye de ancto zonor bútore háñt zon hamor permit loi tákito, arek zon Singapuror pas loi tákito, zará 26 bosórottún 34 bosóror bútore. Gereftar óiye de grup híba ISor tole Islamic State in Bangladesh, ISB banaibar fikirot, lekin zará dairek Siriyar sofor goitte muckil ór buli Singapuror Home Ministryr torfóttu hoiyé. Ancto zonor bútottu fañs zon Bangladec foóñsai diyé de hítarare Bangladecor hókumote gereftar goijjé buli lokel hóbora habos Daily Star leikké. Ar Visionor torfóttu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.